Majo, e schéine gudden Owend Iech alleguerten. Ech si frou, datt Der erëm eng Kéier zu esou vill hei sidd fir dann d'offiziell Ouverture vun eisem Schëtter Chrëschtmoart. Et ass schonn de véierte Chrëschtmoart, dee mer hei organiséieren. Ech mengen, et ass elo eng Zäit, wou iwwerall am Land Chrëschtmäert sinn. Et ass eng besënnlech Zäit. Et ass och gutt, wa mer emol eng Kéier e bëssen erëm erofkommen an äis dann och kënnen op engem flotten, op enger flotter Plaz kënne begéinen hei iwwer déi nächst 3 Deeg. Mir bleift just nach e ganz grousse Merci ze soen Iech alleguerte, ganz besonnesch eise Veräiner, dass mer dat heiten iwwer déi lescht Jore fäerdeg bruet hunn. Ech mengen, dat ass eng rise Plus-value, déi hei zu Schëtter entstanen ass duerch dëse Chrëschtmoart. Majo, merci Jean-Paul fir déi léif Intro. Also do bleift mir am Fong net méi all ze vill Mercien auszedeelen, du hues dat jo scho gemaach. Bon, natierlech ass et dëst Joer e bëssen e spezielle Chrëschtmoart, et si 17 Veräiner hei engagéiert an wat wierklech flott ass, dann ass dann och haut a sech den offizielle Start vun der Campagne ëm den Télévie, dat heescht wou s de jo gesot hues Jean-Paul, wou mir Den 22 Abrëll d'nächst Joer den Centre de Promesses stellen. An ech soe lo schonn all de Leit, all de Veräiner a jiddwerengem, deen den Owend hei ass, vun Häerzen e grousse Merci, datt Der matmaacht, datt Der hëlleft spenden, datt mer kucken zesummen, datt mer déi schlëmm Krankheet endlech an de Grëff kréien. Mee haut den Owend solle mer feieren zesummen, e gudde Glühwäin zesummen drénken an wéi gesot e grousse grousse Merci vun Häerzen an amuséiert iech, ganz schéi Chrëschtdeeg, e gudde Rutsch a virun allem bleift gesond. Soll ech schneiden? Ech gi jiddwerengem e Stéck, ok? Wann s eng Kéier hei bass fir d'Déngen elo an all 10 Joer däerfs du. Dat ass lancéiert! Ass och keng Maquilleuse dobäi. Hatt geet Owend um Koller sengem Meedche säi Gebuertsdag.